Ar ze torika añára ehón estemal gorír, zozba ehón imanor, hammán beimanor ói zargói. Aññí zani, añárar zedún Ruáingga manúic asé, beggún musolman. Ar zedún añárar juan báiyain ókkol asé, beggún imani gairot wala. Beggún gairot wala musolmanor fuain ókkol. Etálla honó ekkán Islamor hélaf zodi ham gorédde dekíle, ítara honikká bordac gorí nofaré. Beggúnottú gaa zoli uçé, zoli uçón saá. Yíanor hélaf abas tulón saá. Yían loiyóre larái gorón saá. Zodi honikká dinor hélaf hotá hoódde óile. Mogor larái gorágan, hélaf hotá hoówagan, yíano córiyot mozin ówa foribó. Aññí onorár imani zozbaré taarif gorí, but onorár imani zozbaré yóri ze hammán gorír añára, yíanoré aññí taarif nogorí. Honó uggúa maincé golot goillé, golot yíanoré zendilla gorí añára sáf goittó sair, endilla sáf gorónor torika noó. Uggúa obuz, brainwashed maincé zodi honó ekkán hotá hoódde óile ziyán córiyotor uldha, córiyotor kanunoré bodolito saá ba bodoler, endilla hotá hoódde óile musolmanor fuaindottú hámaha gaa zolibó, sóiyi. Kintu yían maáni óilde yían noó ze hoiyé íbaré lenda gorí felon, íbar maa bafor nam dóri gail don, íbaré dóri óri, íbar sóbi, ar uggúa, endilla beháya, ki hoóde, hósara fua loiyóre milaiyóre fotó don, vidiyo banon, yían noó. Tuáñr imani zozba loiyóre tuñí ze hammán gorór, ham yían golot. Tuáñr giya ki, ze goijjé íbaré personally nosiyot gorón, otóba ekkán bála message don. Hádis córifor mazé asé, hádis córifor mazé asé de, Rosul sallallahu alaihi wasallam, Rosul sallallahu alaihi wasallame honó uggúa sahábiye zodi honó ekkán golti goijjé de óile ba héndilla uldha sídha hotá hoiyé de óile, Rosul sallallahu alaihi wasallame ki hoitó? Ene sahábaye keram ókkol beggúnor muúntu fólana engoré, dosana engoré hoiyóre nam nodóitto, kiyólla yían cúndor noó, Rosul sallallahu alaihi wasallam sunnot noó. Rosul sallallahu alaihi wasallam ki goittó? Rosul sallallahu alaihi wasallame nohoitó, "Ma balu fulan." Omukottú enkella óiye, ite enka goré né hoiyóre nohoitó. Ki hoitó? "Ma balu aqwamin yaqulunahu." Manúic, nam nodóitto, ó koum, mani uitaráttu nam nodóijja, hoitó de, ó manúic óttu ki óiye de itará enka hoóra, endilla hoiyóre hoitó de, dháir nam dóri nohoitó Rosul sallallahu alaihi wasallam. Eslah engori goittó. Te añára yó eslah engori gorit fari. Dháirek, nam dóri no, nam adóijja. Zodi íbar fitna yían zodi endilla nam dóra no foré de óile. Te ehón hotá óilde, añára zengori óri eslah goittó sair, eslah yían torika sóiyi noó, yían akhlakot no foré, Islamor akhlak endilla noó. Añára imani zozba wala musolmanor fuain sóiyi, kintu añárar imane añárare endilla honó ham, endilla honó ham nogorá fán, ziyán córiyotor hélaf, ziyán akhlakor hélaf, ziyán characterlessor dolil. Añára dahá za de zendilla hósara hósara vidiyo sóbi ókkol banar, yían noó báiyain. Endilla yían óit no fare. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé asé, "Inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa." Tuáñrar bútore beggúnottú aró bála manúic óiba zibar akhlak bála. Rosul sallallahu alaihi wasallam nize ki accíl? Kana khuluquhu al-Quran. Hozrot Aisha ttu fusár loiyaré hoiyé de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor babote hoó de, íbar akhlak accíl de Quran. Quran, Quranor mazé endilla hoiyé endilla. Yar bade Rosul sallallahu alaihi wasallamor eggúa hádis mazé asé de, "Inna min ahibbikum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyamati ahsanukum akhlaqa." Kiyamotor din añár hañsé boibó de, añár dháke táibo de, añár fúañijja óibo de uba zar akhlak beci cúndor. Añára hone no sai Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañijja óibolla kiyamotor din. Zedin honikkáre honikká loi no faibo, zedin honó ekkán sóab nizor bafottú, mattú, báiyottú añára loi no faijjum, ezzon arezzonttú dáibo de edin. Edin añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti ónnan hone no sai, añára akhlakore cúndor gorí félai. Añárar akhlakore banai. Añára to sóiyi musolman. Añára to yían loi fohór gorí. Añárar hamó Islamor dóilla ówa foribó. Islamore añára aró cíki. Toi aññí hoi fari onorár emotion e onorár yían gorár, but yían sóiyi noó. Yíanoré tuñí ki goródde, behudagirire, zendilla gorí ítara behudagirire añárar bútore ainto sar, añára nize endilla ekkán behudagirire promote gorí félaibo. Allah taala Kuran Majidor mazé formar, "إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة." Zará mumin ókkolor mazé beháiyagirire fólaito saá, ítaralla duniya ar ahérator mazé azab asé, azab alim, hótara azab asé. Tará azab ínolla ham gorí félaibo, añára to ín fahéca, behúdagiri sóraidde, foilaidde. Uggúa maiyafuare ar uggúa morotfuare loiyóre milai don. Yar fore aró hótorilla video ókkol, hósara hósara video ókkol añára banair. Añára musolman. Tuñí imani jozbattú ze hammán goró, yián imane takaza no goré. E hotálla, añárattú hámica dinor hélaf zará hotá hoór, ítarare ruká foribó, ítarare oñsá foribó, ítarare tíya gorá foribó, zará Kuran hádisor hókum ahkamore bodollo saár, zarár brainwashed hodún maincé añárare yián goríbo yó, gorát tákibo yó, añárattú ítarar hélaf táka foribó. Mogor sóiyi torika loiyóre, sóiyi torika loiyóre. Ze torika loiyóre goríle nazat añálla asé de. Ar ze torika añára ehón estemal gorír, zozba ehón imanor, hammán beimanor ói zargói. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik douk.